Wana moye motle wa Africa Radio Television re tlile mona sethaleng sa mopapa Hathetsane Maseru ke lo watetsana mo ho utlwetseng rona ba Africa Radio Television hore hona le batho ka ba setjhaba se bokaneng se tletlebang ka mo kontraka ya temo jwale ke tseleng ngwana ba di tjena re lo sheba hore na batho bana balla ka sereng eng ba go etsahala jwang ka mo kontraka ena go buile kae hore ba ka mo kontraka o ba tratelletse ka hare mabala ha o sa bapalwa jwalo jwale go dumelle re tla o bona mona re tlo tla ka ba utlwa jwale ke tseba go fa ditaba tse kae ga o dumedisa tate re hla phutsalatsong ya mo Africa FM ka television ya rona MR TV ebe re bua le ntate ma ke hlalele lebitso la ka ke dula Hathetsane mona Hathetsane la khalong ntate se ke re utlwile rona ba mo Africa Radio Television hore le bokane mona setjhabaneng tse se le teng la ile go se tsamaile se le bokantseng kwano ka pa se le tlisitseng kwano ke sefe ke hore maobane re la ga ba le pitso ka moreneng ka mana ha mofumadi Madineo Thetsana mme re tlo buisana ka ditaba tsa lebale mona la races yanda hore ho bonala eka tshebetso e teng ya tswela pele mona mme bele ga buisana hona ho tla jwang hobane re ne re tseba re ntse re le dipuisano le ba lehlakore la masepala le bohle ba mehang tabeng ya hore na mobu ona o mona na o fane jwang na ho etsala mme bele ya ba kgetsa qeto re le setjhaba gaje ko re tlise lengolo le supang hore re kopa hore yanda re kopa re tlise lengolo le supang hore re kopa tshebetso e eme hobane re bona sebaka sena ho sontso sebetswa re le beng ba sebaka ha ke re beng ba sebaka ke hobane ke re ntate sebaka sena e ne le masimo a batho ba Hathetsane kgale haholo nakong ya puso ya bokoloni mme ho no thwe ke Hatamaele setjhaba sena ne se tsamaya mona se rwalla se kena le ka mahaheng ka mona ka ga sehlaba sena se be se lo fihla le ka matsheng so jwale yaba neng ha ho so galwa ho etswa toropo yaba ho phatlalatswa hore se ikarabella hodima toropo mme jwale tebello ke hore ha ho etsuwa meralo re tshwanela nne re tsebe re tsebiswe re na le boemedi bo fapakaneng ba morena mokhanselara le bokgethwa sebakeng sena mme le komiti tsa ntlafatso so e leng ha o etsuwa ditaba tsa ntlafatso re tshwanetse be re a tseba rona ho etsala mme re fumane hore ka boemedi ba rona ha hona ditaba tse jwalo le rona ha re ntse re utlwa hore ha hona ditaba tse re kenyeletsang tsa sebaka sena mme ka hona ne re kopa tshebetso e eme re utlwa rona hantle ho thwe ho fuwe bo mammo ba tlo sebetsa mme ba re ba tlo etsang mme na ba re nka lebala la rona ba re nka letamo ba re nka mabika a teng sebakeng se ba re nka diremo e leng difate meriana ya tlholeho jwang bo diphoofolo di bofulang e le hore re tsebe ho tseba hore na ho tla etsuwa mme ya ho qetela ke ya hore na mesebetsing teng na ba re ho tlo ho etsahaleng ka taba tsa mesebetsi jwale e tsamaile jwang pitso e ne kopane moreneng maobane pitso e qetile ka hore setjhaba se kopa hore marena a sehloho a Thaba Bosibu le a Matsieng a kena rona re le batho ba Hathetsane re ikarabella ho morena a Thaba Bosibu e le morena wa rona a sehloho ba jwale sebaka sena se boetse se ikarabella ho morena wa Matsieng hobane ke sebaka sa reserve so e leng hore ke mo re welang mareneng a mabedi mme re hloka hore ba tle le marena a mabedi ba ke ba tlo kena dipakeng rona hantle ho etsahalang ka sebaka sena ha le ka bala ba tsebisa ho tloa qalong ya ditaba tseo ba neng ntse ke hlokomela wa ha di qale ho etsahala ha le ka bala tsebisa morena wa Matsieng le morena Kgwabane Theko ke eng ka ditaba tse go ba di tseba kapa kona le tlaelo lo ba tsebisa re se re lo ba tsebisa hobane jwale re bona ekare mo re neng re dumela hobane ho bile le mekgahlelo e fapakaneng ya dipuisano ha re le kae ha o buisana ba re tlo ga amohela re mpe re dule fatshe ba re kokobetsa
ha re sa kokobetse ditaba di ntse di sebetswa ba se ba qhomme sentse ba qala so e leng hore boemong bona ba morena a sehloho ihle ke mokgahlelo wa ho qetela o rereng ba morena a sehloho o rereng re ya ho bona mme hang ha re tloa mono fela re se re tla bona hore na haeba pheko e sa be teng na re tla sebetsa ka tsela sebopeo se feng re tla kgutlela setjhabeng re fihle re bue hape re lebeletse hore taba ena e rarolle ka pele ka potlako ka pele ka potlako ke neng ka nete hanghang hantle re lengolo la rona leo re ba fang ke hore re kopa mosebetsi o eme hanghang jwale ho buisana hore na hantle le fihlile jwang lona beng ba morego le fihlile jwang bane mona ntwe re ifumaneng ho senga re fihla ko ke me kontraka ya sebaka sena e fuwe mosebetsi empa re bua le motho ya teng hobane ha o isa tokomane o isa sebakeng so bano ba ikarabellang beng ba morego ba tla tshwanela ho batla re tlo buisana jwang ka boba fela jwale taba ka yore mo kontraka ona ke a sebetsa mona ntle le tumello ona ke a ipha sebaka sena ho sebetsa mona ntle le go ebe hona le motho ya dumetseng go ba tswela pele ka tshebetso ke ma motho a dumelletse mo kontraka e ho sebetsa tlhaloso ke hore batho ba ntseng ba ntlafatsa kapa ba sebetsa sebakeng sena ba bitswa Moletsane Estate jwale batho ba hleng re ba lebeletseng ketelong ya letsatsi ke Moletsane Estate o ra tle mona re tlo buisana lengwalo leo se le fane ka lona ho mo kontraka re fane ya ba ho thwe ba o kamedi ba tlatla be se re tlotla ge ba le mokgwa rona re ya pele jwang kwa mona o itse batla ne no so itse batla jwalo ka ha o bona ba eme mo ba ntse ba ipua ke a gola ko ona ntse ba hobane bona re fumane batho ba site mo ya ba re fa bona lengolo ba re ba komedi ba se ba re batla jwale ke a gola ka morao go ba fe dintlhagolo ba tla re bitsa jwale ga atamela ge tlo bua na hona le batho ba tikoloho ye ya sebaka se sa re isiseng ba fuwe mosebetsi ba ntseng ba sebetsa hona jwale dikoloi jwalo ka ke bona hona le diteraka hona le basebetsi jwalo nda hona le ba fuwe mosebetsi ba mo ka nete ha re na tsebo ka mokgo re shebang batho ba teng mona ha re bone le batho ba hatetsane empa ho ntso ka etsahala hore ebe hona le batho ba sebetsang ka mokgo ba sebetsang ke se hano hona le motho ke mmoneng yena ke a mo tseba ke motho a hatetsang fela ke bona le tlasa company so ka nna fumana hore company ya hae ya mo a sebetsang o fuwe mosebetsi empa ile motho a hatetsane mohlomong le ba bang ba ntse ba ka nna ba hlaela ha sentse re potapota re sheba fela le hlakoreng la hore batho ba hatetsane ba tlo sebetsa teng ha o so etsuwe ho ha jwale tebello kapa seo le batlang ho se etsahala o tlo hona jwale ke sefe na le komiti e le kgethileng baemedi ba lona be le ba kgethileng hore ba ebe bona ba tsamaisang ditaba tse yana ke bua tjena ke le karolo ya komiti ena e re sebetsanang le ditaba tsena mme ha ile mona ke le karolo ya komiti re mona ho tla emela ditaba tsena fela ntho e kgolo e batho ba lokelang ho utlwisisa ke hore rona ha re tabeng ya mosebetsi hakalo ha re na le kgang ka mosebetsi ha o le teng le ha o fuwa batho ba tetsang fela re sebaka sena ke sa rona ha re bueng hore na re yang pele jwang ho etsahala dintho tsa rona di tlo etsuwa ba ntse amehang sebakeng se hana tseo hleng o buileng ka tsona ka kotloloho ke le ba ke buile ka lebala ke buile ka lebala la bolo ke le damo ke bua ka letamo le mohu kapa difate tse teng mona le lekgulo le potapotileng ho boetse hona le mabitla hodimo mana mme sebaka sena ho latela ditokomane tse seng di utlwahala di le teng ke o ha ntse re buisana ka mekgahlelo hobane ha re kale re lana ra bua le mane hodimo ntatentthana ya ba ke yena a bontshang hore sebaka sena e ka ba se fuwe Moletsane so e leng hore le phanong eno ya hore ebe se fuwe batho ba bitswang Moletsane Estate re tshwanetse be re a tseba hore heba Moletsane Estate e fuwe sebaka mme ke ba ho kae ke batho ba ho thwe ho hlaloswa ile batho ba Mohalesuku tjhe hore na ke company ke consortium ka nnete ha ke tsebe bana ke ditaba tse hlaileng maobane ha re le pitsong hore batho ba developer mo ke Moletsane Estate ka nnete re a leboha ntate re a leboha nna hona le tsela o ka lakatsang ho ipiletsa nna hona le batho ba hlileng ho batlang ho bua le bona ka kotloloho le ba o sebedisa yona
television ya rona ho fetisa ditaba tse tlileng o ipiletsang ho tsona ntho e tlileng le batlang ho etsahale hang nare ke mohlomong le rona le ngolo la le phuthetseng nare ke mekgatlo le mmedi e leng borena ba rona ba sehloho e le morena wa Matsi e le morena Thaba Bosibu ke boetse ke ipietse hape ho ba adingweng ho aba mobu mme boipiletso ba ke hore ka ho marena re le setjhaba seo ba se busang e ka ba le haeba ho etsa overlap ba kae ke reserve kae ke Thaba Bosibu marena ha le marena a rona molemong wa Bosotho le bokamoso ba setjhaba ke hore le tsebe hore ditaba tsa rona di kolla setjhabeng kapo tsa lona le matla a lona le botlotlehi di kolla setjhabeng mme ka hona ha re etseng hore setjhaba ha sella se mamelwe mme dintlafatso e be tsa setjhaba e se ke tsa ba tsa motho ka mong jwalo ka ha sebaka sena ile sebaka seo neng ile masimo seo re tshwanetseng jwalo ka hohle re sebeditse ditaba tsa metsi a dihlaba ntate le tsa metolong hona le tse ding tse sentse di etswa ka mane ka leribe tsa morero wa metsi a mabalane moo e leng thepa ya setjhaba se jwalo se fumana matshidiso se fumana molemong wa sona mme hlokahala hore re sebetse jwalo le sena toropo e fumana re sentse re phela mona ha re a tla toropong re ditlolo le ditlolwana tsa batho bao ha o phatlalatswa maserui le toropo ba ne sentse ba phela mona batho ba ba mobu ntate ke hore batho ba ba mobu lefuye mono diofisi ho nakwa mme le tshwanetse hore le nepe hantle hore nalane ya dibaka na ke efe le bale hantle le butsisi se le kene ka hara motse le se ke la dula ofisi mane Maseru City Council ya ba le etsa meralo le dutsi ka ditjikanana ebe le re e ka ba dintho tsa lona di tlatle bana bela ha le fihla mona le tlo thulana ho fumana hona le ditaba tsa setjhaba tse hlokang ho di arabe mme se re phela nakong ya puso ya setjhaba ka setjhaba ya ditokelo tsa mantlha tsa botho so e leng hore lokela hore tokelo tsa batho di tshwarele tsa motho le tsa setjhaba we have a communal rights sebakeng se wa tsa ke lo bila ho ntate ke lo bila ho ke o le bona ne re lakatsa go lo bona mangane nna o ka hana mangane o fumane ka mona sfateng sa se se solo se hana ke mangane ma mofumadi madine o thetsa mofumadi madine o thetsa ke le bona nje ka lo hlale ene nje ka lo kopana le ena ka ditabatsa ka le bona ene ke cover wena moye motle wa Africa Radio Television ke ditaba tseo le di utlwileng re di behetseng kwano ka tsela o di beuweng ka teng mo batho ba hlaisitse ditaba tsa o imameletse o ikutleletse re nana nje ka lo bona mofumadi Mathetsane mane nje ka utlwa hore na yena o renga ditaba tsena tsa taba tsa mobu wa mofuta o tsena re se ila nna ka di sebetsa re ntse re di sebetsa hopola hore mane qwading ho la ba le seboko sa baahi mane mo ne balla ka mission wa Loreto ka ditaba tse ka re ntsona tsena mo ho fueng kereke mono le Loreto ka jeno ke bona bana ka sethaleng setjhaba sa Thetsane mona lo wa Thetsane se sebokwa hape ka mokontraka e ba sa tsebeng na o kene jwang ka hare ho bona ya sengantse a tswela pele mme ditaba tsa bona ke tsona tsena go dumelle ke go utlwa bona mofumadi Mathetsane na yena o tla re araba ka tsela mofuta o feng ha a bua ka ditaba tsena thank you o kena le dipalong tse mo bela palo ena motlakase o tlo kena ka mogapolo ena fela wa fateng sa se seholo sa sa bona Kala babda mofumadi Thetsane mona ka ditaba tsena jwalo ka hana entse pitso go utlwa na yena taba tsa hae kapa tso ya hae gore ka seboko sena sa baahi ba llang ka mokontraka ya kene ka go bona ba sa tsebe na yena o ra tseba na re dumelle re tlo tla go utlwa he
se re fihlile re tlile kwano moreneng ya mofumadi Madineo Phetsana mo go tlotla go ukwa lehlakore la hae la ditaba hodima seboko sena sa baahi ba mona ha Phetsane mane Sethaleng ka mokonteraka ke sentse go wa moela televisioneng ena ya rona ya TV mme wa ka ke a leboha ntate re fumane tletlebo ka baahi ba Phetsane mona ka sebaka kapa setsha sa bona sena mona KCC ba reng ba bona mokonteraka sa ntse a sebetsa jwale o e ka nnete ba kopa hona molelo ka mokonteraka e ne wa ka ke kopa re qale mona hore ebe mokonteraka e o kene mo o sa ntse a sebetsa mo ke o dumeletswe ke mang mokonteraka o dumeletswe ke mmuso gobane mokonteraka ka wena ba hae o kene ka LNDC masipala ye nngwe hape ke hle ke company ya mmuso gobane go tloa pele kgetlo la pele re bitsitse mokonteraka ya ba mo ya tla le pele mogalo o ka qala ebe mokonteraka ha se re mmitsitse a tlile ya ba re a mmotsa re na company ena e kapo mogalo ona o ipapisitse le eng a o ipapisitse le hore LNDC Housing Corporation Council ke bona batho bao e le bona ba fani ka mona me ba ile ba fani jwalo ba fane setseng se LNDC e reng ke sa bona LNDC ga se sena ke sa bona thank you dad bona na ba sila ka ba watamela jwale ka e le wena morena wa sebaka se ba tseba ntate Mashoto ha ka lokalo ho sotse ba hala wa ka mona morena ba Phetsane empa le haufinyane le sebaka sena se tsebaetse le utluwa nakong ya ho ntso bapalwa dipere hore se uwela matsing ho morena wa sehloho ho morena wa naha e le mototleng ya ntate jwale ke utlwisisa hore ha sene se le jwalo bana la ha ke fihla mona ka 78 ke lengwetse ke fumane ho ntso bapala dipere ile hona mo ihleng ile nthuta ya dipere mme ka lehlakore la hore e la ba sa Phetsane ka ntikolo ka ngwetse ya ke tsibe ka nnete mogana wa Thaba Bosiu yena o kena jwang mo mogana wa Thaba Bosiu ha ke tsebe ke tseba ho ame ya morena Matsing hobane e bitswa reserve e le hore hona jwale jena o re ho nna o le morena wa mona LNDC le MCC ha di a o tsebisa ka tshebetso e tlotla e etsahala LNDC le bo MCC ha ba ntsebisa fela MCC kana go enene ke qala wa tamelana le batho bana ba tulo sebetsa mono bana ba ile beng ba mosebetsi company eno ntle le mo contract ke botsitse potso masego se di council e ne le teng mme council hai mme council ile ikarabella ka go ba sa khutlela morao mme ba khutlela morao ba ile dula fatshe ka po ba ya morao ba tlotla ka qeto kapo dipolelo tseo ba tlo di hlalosa le mogalo ona hore na ke malebana le eng a sale iba go engolalo empa ka morao ho mono nakong eo ho tlo qalwa ho itswe ho bewa bo ditende mona ba tlile batho bana ba
go ba le kopano le bona mme ba le kopano le bona ya ba bolela ka nnete mogalo wa kala to ke Moletsane estate mme mogalo ha o kala ka ne re go kopa o etsa marena a go finyane ile mogana le go thodi ile nyena a meang ka kotlolo ka reserve mme Madino ile ye mongwa mo aisane pela hae ile ngwena ile nna mme ka nnete e tshotlhuwe lo re tla ba etse re tlotlang re pheta pele go kwalwa Keresemese pele ho ka morago Keresemese hore na re ntse re tswela pele ka mogalo ka mfuta wa eng hobane hona beje khili motho mogalo go kopa tshireletso ya lona hobane go bona ka re tlo fona molemo kapo hona le molemo e le tlo fumana mo ka dikolo kapo ka eng e tlo tla ba teng molemo wa setšhaba sena sa mo le bana ba bang e tla ba bana ba sekolo ba tla tholola ka di-percent na ba ile ba rekolodisa gore na le tlo fumana molemo efeng ha ga tse ding ka nnete tsa tokodiso go boletswe fela gore go ya dikolong o tla tholwa ka bo 5% ntho tse ntse jwalo ka mekgatlolong e meng ha o ka ba ha ba lita ntho le lokodiso e nka re nyentswe jwale mono ho na le lebala lena ila bala la masole pele mme masole ka morao ho mono hoba batho bana ba tloswa ka mona ka lwathetsane ka reserve ya baba nna ha ke tsebe nakong eo ya bana ba etsa kopa ka nnete ha ke tsebe bobane ne senna na le puso ke ntse ke ikena mekgahlelo e ntse e gutlela ho beng ba yona ke hona ile hona ke ikene mme ho gana itse go ba qetelletse ke ba bona ba se ba le mono inele ka megalo e feng megahlo le feng ke sutwa ba le bopaki bo hobane ne le marena ka pele ho nna ba ba dintho tse setšhaba ke sera ka jeno sialla maobana no bitsitse pitso ho nona le pitso le ka jeno jalo ka ile la pele le qalang beke tšhaba sena se bona etse se le sebakeng sane mo se isitseng lengolo la ditletlebo ba tsona tabeng tse tsa bona wena o tlo ba thusa jwana na hona le ka tsile o tlo ba thusa ka yona ha ba se ba llela go wena tje ntate wa tseba ntate Mashoto ba ntse lengolo la bona ka komiti tsa bona mme lengolo leo ne le ke la feta gore le mo ntle le gore be le certify weekend kapo le tekenwe ke nna ntate mme bane ba ho sena mo ba ka fetang ha fela ke sa le etsa letho e le wena o ba dumeletso ka e tsamaile mekgahlalo ya bona e ileng ya nkemisetsa ho neng ke ka ithiba sthaba a se thijwe ka mahlong ntate ne ke ka ba thiba fela ho ya ha bona e se le hore bona ka bo bona ka sello sa bona hore na molemo le kuino e ba tlatla ba e winne ke a mofuta o feng thank you jale fela mo wena o tseba e le sebaka sa mang go ke setsha sa mang seo sa Sethaleng setsha sa Sethaleng ke ntse ke pheta ntate Mashoto ke re ke sa motlotle o ha se ba simo a beng ba ona mo ka nnete ha ke a tsebe hobane ke lengwetse ka nnete masimo ha le ha ke fihla ke a bona ke tsebe ka nnete ntate ke sutwa ho itlama le ka pela ho modimo ya phelang ha ke tsebe ntate ha ke tsebe na hona le letho lo ka ratang ho qetela ka lona mme wa ka ditabeng tsena kapa utlwa ka o di beile ka ofela ka nnete ke utlwa ka ke di beile ka ofela ntate empa o qetella haka kwa hore sello sa bona ke se ke kopa hore mogalo kapo mo bana ngwana te mogalo o ba arabe ba tla ba tsebe go ba khotsofale go ka tsela yotlhe ba ka ga jang ka teng ba mpe ba ga jelwe ne ke tshwara ntate ke o le buile haholo wena moye motle wa mo Africa Radio Television ke ka tsela yeo mofumadi a di beileng ka teng le ka mogo a di tsebang ka teng fela he o ipiletsa go beng ba morero le moralo o ho agabela batho ba fela hakalo thank you ke o lebo wena moye motle wa mo Africa Radio Television re fogalla sebaka sena
sa Mofumahadi Mmadineo Thetsane mo a re fileng ditaba tsa re fileng tsona mme ha ga ditaba tseo tsa di buileng tse amanang le setsha sena sa Sethaleng mona mo tlwaelehileng ka ho ke racising ha phethela taba tsa hae o itse setjhaba ha se engwe ka pele hobane ba ka sita o ya mono ntle le hore nna ke ba tekenele go ba e mono ya bobedi o ekwetse ka hore o sa kopa ho beng ba moralo kapa morero wo wa arabela batho bano wa arabela setjhaba seno mme hona ba mo Africa Radio Television re entse tshebetso eo re tshwanetseng ho etsa ya ho utlwa sello sa setjhaba sena se bokaneng kwano ya ho utlwa lehlakore la morena wa sebaka sena ile Mofumahadi Mmadineo o re file lona jwale ka nnete e be re sebeditse jwale ka se re tla bona gona re tla batla ba amehang e leng ba LNDC ka sona sebaka seno e leng ba Masipala ka sona sebaka se tshwanang e leng bano bo thweng ke ba Moletsane Estate le bona ka tla go utlwa lehlakore la bona hore na ba tla re eng ha ba hlaisa lehlakore la bona ka sebaka seno mme ka nnete re a leboha tshebetso ya rona re iphethile re opeleng mahofi. Thank you.